Net kwrwi khe wng paijak, hwnkhe ba tahai kwtal sma khai pisu. Hwnkhe logorok bahai tongbai bo nirok kangkwrwng tongbai. Salai di. Nirok belai kwdwk phaiya kwdwk mangjak ba. Siha. Hwnkhe joto no live soknai. Hwnkhe tini pore rok kok salainai. Hwnkhe tini hwnkhe nirok title thumbnail nugwi nirok sikhana. He de. Video no jodi nai tongna khe like khainai gra di swkang. Hakhe topic swnglainai. 2-3 minute rok bo nangnai khe. Tamoni hwnle tei phuru no light thang paijak. Tei phuru no mung paijak hwnkhe ba. Ri comment khlai di. Borok phainai, borok phaiwi kok swngwi ta. Nirok bo swngdi, Korno Bijoy ni mwkhang kwlaiwi laigrani. Bo ba raja rok hinwi gosoi tongo. Mwkhang chepta no. Mwkhang wasrajak no kisa mwkhang kwlaiwi laigrani. Tei phuru borok thang pai phai bijak bo se. Tak tin jona kaha. Hwnkhe ang community post rogo dajaya ba. Si ha, community post rogo dajaya ba. Hakhe borok phaiya wng tongo mobile. Mobile rogo. Hwnkhe je swng muchungmano swnglai di. Ba chenglainai 5 minute rok kisa ma tonglaigani ta. Oi dara, kaham no. Borok kwrwi tongkho, omo khaijaya ba live rok mungsa khaijaya ba, tak se first wng hwnkhe. Hai de. Tini tongthai mang tong hwnkhe ba. Korno Bijoy ni mwkhang kwlai rw muchung bwla. Mwtai no. Mwkhang si buk no. Salai di, Korno Bijoy ni mwkhang ri kwlai rw muchung. Thwi lainai. Thwi laiya, borok bono, boni kok no, boni kok thung dalar mang si. Buchila ha, Korno Bijoy ni kok thung dalar mang si. Korno Bijoy ni kok rokno bisa ta salai di. Faltu si bo. Boni bwhwi dak omo, boni bwhwi hwnkhe no oro Rayo ni. Buchi ha, Rayo ni se. Hwnkhe doctor rok khai tongma sa sarwi ma paina bo bwhwi. Hwnkhe no thwile ha bole. Rang rok kwrwi wngjak tongno kho, Korno Bijoy. Mwkhang wasrajak khe. Nwng Korno Bijoy no support khai tongma. Mukesh, Mukesh rok la. Hai nwng. Hwnkhe kaham kwrwng tongmani bwle jotono. Chwng kaki. Oi, dara nai. Joto kaham tonglaini bwle. No Korno Bijoy, Korno Bijoy belai baje khai khibi laha. Chini borok rokno, Jamatia rokno mwkhang sabai laha. Hai, sala hai ang ma bwnai si de, hakhe si bo si, chwngno mwkhang sabai tongo, tak chini para ni si Korno Bijoy ta, chini para ni si, Borburia ni si. Bo mwkhang sabai tong hako. Bo borok ni Korno Bijoy ni korno bisa ta, bisa ta chalai di, jotono sa di. Faltu si, faltu si buchila ha. Sini bo, chini para ni se bo. Dara no Boro bo nukjak hai. Ano de nuknai bla. Ang nuknai khe aro nugo. Para rogo nuknai khe. Ani para Burburia bla. Bo bo ta Korno Bijoy hinjaknai bo hwnkhe no chamri thangmani ta. Oro no rai bo. Para rogo nuknai khe. Gini hwnkhe bor jagani bo Mukesh. Nini profile bo nukya hwnkhe. Mwkhrani swnamjak hwnkhe ba. Abo ta joljak do. Ang bo Burburiani si dara. Oh, kaham kok si. Mukesh, nwng biyang bani nok biyang sadi ba? Hai, mwtai bo gose laila ha, chini Tripura bo tongma bo te, mwtai bo gose laila ha, hwnkhe tei raja bo ta ba raja sing bai bo mwtai ni raja si, ta watwi rok warwi rijak lainai si. Tei pho tamo takhuk samani hai, watwi rok warwi rijaknai si. Hwnkhe Karno Bijoy bo member Patal, Patal Kanyani group ka bo bo. Hani bangwi kobor wng tongkha, raja no naisirjak tongkha. Bo, boni buphano se naisirjak tongo. Raja da chini bubagra hwnkhe nwng bupha swk kwlai tongma bo, boni buphano bo naisirjak tongo. Bo borno ha test khe no thwi se paina ha. B1 vlog kaham. Para o de nwng le? Ani mobile se kwrwi kha, hwnkhe bo mobile tabuk si miya phoro se kwtal painwi si video bo ma khai si, hwnkhe bo tabuk live cholorwi tong ta. Hwnkhe video bo khai manliya, ang edit rok khai manliya, o dwk painai jarok pailai hwnkhe ba setting rok thikana khaiwi si kwdwkma wng pailai hwnkhe ba haikhe no live phaima pailai ha. Hwnkhe bo haikhe video se rwnai hinwi chong tongkho. Boni bangwi khe hwnkhe tei waisa boni video rwnai hinwi chong tongo. Buchi ha. Boni Korno Bijoy ni khana, khana rok khe nalinai, sarwi rogo khana rwnai de, sir upload khainai de. Shillong o de bro, do ko Shillong o. Khana rwnai de, video upload khainai de khana, video upload khai ma rwnai de khana kaisa se. Video khaijak kwdwkma wng tong hwnkhe ba. Hakhe, hwnkhe ang bo community post rogo danai hwnba bo dajaliya, ha, hotar sa phai paijak ha. Hakhe borok kom wng tong kha. B1 le tabuk borok Shillong o. Upload khai di. Nwng bo khai di go B1. Nwng le khali yakai de lang tuma. Khainai, khana khainai, khana hwnkhe mojadar khe khainai. O phaiya kwdwkma ba kisa mojadar khai rwgra no. Buchi ha, ukolok light nuk tongo pha pha hwnwi na. Abo pha pha. Abo pha pha. Dara, nwng live bo. Tabuk se phai kho. Tabuk se live phai kho. Mai. Nini vlog video nuk khe, nukya dwksni bwle tmani hwnle ani nosto wng pailangkhe ba. Hai khe Patal Kanya sano mwkhang kwlwi rwi berang nukma si. Ta Patal Kanya ba siring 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 tong phai rw sarsa. Oh, kaham kok si B1. Ge tabuk topic tiklai lesni do. Hingke kisa borokno kisa boni history bo sai khwnalainai history. Hingke bono bo kisa ma hwnlainai ha. Bo ojo sara wngkuk tong ha, ang raja phu, sok phu. Hingke nirok jodi si para bo ha rwkhe swngjak tongkhe bo se raja no bwle sok bwle siya rok tongmani bwle. Hingke ang le para borok ba kisa okhni kisa masa sibo. Boni kahini bahai bo sok bo haya de. Hingke nirok bo siya tongbai nini. Hinkhe bo kaisa borok hai chwng hai normal si. Hinkhe o kisa Patal Kanya ni logirok him tongmo ba. Khaini khe tongra khudi. Hinkhe Biban call khaini jero. Morok live rok pai ang call khaini ta. Hinkhe nai tongra di hai si. Hinkhe bo kaisa normal si, hinkhe Patal Kanya group ba kisa mung tong ha. Buchi ha. Hinkhe boni yang dai tong kha, sajak lang kha ko, baital bai sajak lang kha, mwkhang kotor bai. Hani bagwi no bo hai rok khe sai tong kha. Hinkhe bo bo raja rok muchung lang ha. Bo je muchung mano samani se hai se, hinkhe botorok no bui biha chawi hai. Mwtai khe sabroi lang ha, mwtai borok rok ta, mwtai hai khe mwtai borok rok. Isi buino se saraiya, buino kaha kaha se sanai. Bo se hai bole hai, o Deepak Debbarma ni o video wngya de, hinkhe bo hai, bono sarai se o jompa. O je sarainai rok bo bo se nangphio do, haini bagwi no buino bo ta sarai di, buino bo haya ta hwndi, buino bo mwtai hai se. Omo haya hwnmani ya bono samani si. Omo hai rok khe gosewi boni tamo hinai bo hai muchuk laha gose laha. Hinkhe bo ungkulogo boni ungkulogo khikong yonai tongo sidi. Haini bagwi no bo gose khana. Hinkhe botorok no aswk kotor rok khe khaiba nangya. Hai chwng ba chini tei chini Tiprasa rok tei tamo bo hai salai tei no haya salai no yang tei kaisa digi haya salai phio no yang haya salai phio no wnglai tongo. Hinkhe ang video rogo naimani nukla ta. Hinkhe haini bagwi ni botorok no bisa ta chalai di. Faltu si botorok. Buchi ha. Ang boni si bo hinkhe no boni buphang khe no Christian khai tongo do. Boni buphang khe Christian, boni buphayung Christian, joto Christian hai si. Hinkhe boni buphayung tei masa tong khna kwchar. Hinkhe bo bo haino bo hinkhe no chok rok nungo ta. Kisa o kok rok o lalang phaphang sanai group rok ba saya rok tongwi boni bupha rok sanai ba hai wngha je samung chunai bai sala ha botorok se. Botorok no hai kok kotorma rok khe se uansuknai bo hai boni bo sai tongthung. Koi bono swba raja hwnwi bo koi raja hwnwi khe. Jera khe boni bo hisa kotor soloi thwima paini khe. O doctor khai tongma sa si. Khi kuphur jak rok khe. Ani bagwi no mwtai rok khe kok saya khe tongkhe bo bo chakha ta. Faltu borok rok bahai sai bilna khe ang raja pho sao pho hinwi. Hinkhe tei hai wngbai jal hwnkhe nirok borok ta tamo hwnwi bo hwnkhe chamrwi sokmani Burbiani tei Burbiani tei bo hwnkhe Raibo chamrwi sokjak. Kwdwkma se wngkha bo sokmani. Hinkhe ba tongthai bo nokbai malai gra no hinwi malai kwdwkma video rok bo khaijak liya, bung liya hinkhe ba hakhe phaila hwn hai se. Hinkhe tei tamo sanai ba kisa problem bo wngpai laha, hinkhe ani mobile rok bo nosto wngpai hinkhe video upload rok bo khai manliya, tamo wngliya. Hinkhe khana rok simi hinkhe ang suru khai simi chong tongo, khana rok simi hinkhe video upload khai rwbai sina. Hinkhe tini video ang khainani wng tong ta, horo rogo hinkhe chini hai se. Aphano omono topic no twiwi se khainai ta, tamo hwnai mwtai pho, sok pho, hakhe wnglai pho, sok pho no se twiwi se. Buchi ha. Hinkhe ang bo community post rogo dai rwmaliya hinkhe ba. Hai de, hinkhe hothar sa phaima ba, kwdwkma phaiya, kwdwkma rok phaila hinkhe ba, haini bagwi tamo Delhi, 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 video, Delhi, Delhi. Daily, daily video ma rwlai sini do. Nwng bo dadi, ang bo danai hai si video. Tei tamo khaini ba, tei khaijaknai kwrwi ba. Hwnkhe chwng le phataro samung khai tongo ta. Hinkhe botorno Korno Bijoy bai se ang huma rokno khna lang khe, i sarai jak na. Apha bo bo se nangnai do. Bo bo se sarai mani nangnai. Boni watwi rok se ma warma wngkhe. Bo taklai watwi bangla ble hakhe plat wngkho. Korno Bijoy watwi warajak ble takla. Hakhe plat wngwi thwiba naiba wngmande bono bisa chaya ni watwi warajak bo. Korno Bijoy ni kok rok ba faltu hai. Botorok no koi bisa ta sabai di. Hai je chanai bo chai tong ha, je chaya bo chaya hai. Abo chawa nangya botorok no. Faltu si. Korno Bijoy tei rok hai. Samung khaimaliya. Buchi ha, samung khaimaliya hinkhe no hai rok ma wngkha ko. Tei mungsaya. Hinkhe Oro no Jamatia hai khai phu, Debbarma hai wng phu, Riyang hai khe wng phu, hin ta o jati no tisawi kok rok ta salai di hai se. Joto no ta aswk no. Hinkhe ang khana video danai, hinkhe hai bai niyok no live o sophana. Hinkhe jora ko aswk no besi kwdwi rok kok rok ang bwswk rwngthai ba. Aboni boni detail rok no sai khna rwma si do. Tei ni phano malai sini do. Khana rogo malai le pini ta. Joto no hambai ako. Thok thik. Sa.